Hola, ¿qué tal? Me llamo Alex Caballero. Vamos a estar con mi compañero Bernabé Román. Vamos a estar indicándoles cómo curar la coriza infecciosa en gallinas. En todo tipo de gallinas vamos a estar utilizando Gentae, colirio en spray, las camisetinas, limón, unas gotas de Novalgina para la fiebre y ajo. Y también un jabón de coco para limpiarle bien a la gallina. Ahí va a estar mi compañero trayéndole a la gallina para empezar y que puedan ver cómo sería el procedimiento. Primeramente hay que lavarle con con el jabón de coco bien la cabeza. La parte de arriba de la cabeza hay que masajearle, darle un pequeño masaje para ablandar el moco que tiene. La parte de arriba, acá, en esta parte. Hacerle un masaje ahí, ¿verdad? Masajito. Ahí está mi compañero Ana. Ahí está. Ahora hay que sacarle así el moco con el dedo meñique en la parte de arriba para que salga el moco por su nariz. Hay que apretar la parte de arriba del pico. Y que hace muy Que salvaje. la parte de arriba del pico hay que hacerle eso hasta que salga todo el moco que tiene. Y ya salió su moco. Y cuando sangre un chiquitito, eso quiere decir que ya no hay moco. No hay más moco. Ahora hay que darle. Ahora hay que darle las camisetinas. Hay que meterle directo en el pico Ay, sí, muy bien. y empujar ahí hasta que entre bien. Luego de este proceso se le agrega Ajo. el ajo. El ajo nosotros lo rallamos con el rallador y le metemos así. Le abrimos el pico, le metemos un puñito de ajo y le empujamos con el dedo meñique. Y volvemos a hacer ese procedimiento hasta que baje todo. No, Kakuma, no dije. Se queda ahí en el garganta. Sí. Luego de eso preparamos el limón, le sacamos las semillitas y luego procedemos a darle un chorrito, 2 chorros de limones. Tranquilo. Ya echó todo chorro. Y Ahora mismo vamos a darle el Gentabet. 6 spray en la boca, 2 en cada nariz. Y 1 en el ojo. Tenés que abrirle bien su ojo y darle una vez. Ahí está. Perfecto. Ahora la Novalgina para la fiebre. 2 gotas de Novalgina directamente en la boca. Por si nuestra gallinita tiene fiebre. Ya está. Perfecto. Ese sería el procedimiento contra la coriza infecciosa. Sería para la fiebre, en gripa. Otro sería que está medio floja, se esconde, se va en una esquina, no quiere comer, no quiere tomar agua, anda como pálida la gallina, anda como deprimida, uno de los ojos se cierra, se le hinchan los ojos.
tiene ronquidos, tiene estornudos. Esos serían los... Esa sería la coricia infecciosa. Acá viene otra que ya saben el procedimiento.